Planet , käes on 22. mai , esmaspäev , hommik huugajaga 21 21 21 ehk siis 21. osa . You stupid . Dana . What's 9 + 10 ? 21 . You stupid . Kes veel kuulis ei ole , siis hommik huugajaga saates räägime mingisuguseid uudiseid , arutame mingisuguseid asju , ütlen enda arvamuse , saate ise mõelda , mida teie sellest arvate ja niimoodi see saade meil siin käib  aga hakkame siis kohe pihta . Sellel nädalal siis sai suure kriitika osaliseks McDonald's , kes siis tegi järgmise reklaami . Video algab siis selliselt , et poiss vaatab siis kasti , kus tuleb välja , et on ta isa vanad esemed ja siis ta ütleb emale . Mom . Yes , love . What was that like ? It was big and cuddly , your dad . Tall as a house . Big , big hands . järgmised 45 sekundit ema ja poeg siis klemmivad normaalselt , lõpetavad lõpuks McDonald'sis , kus ema ütleb , et What was your dad's favorite too? Tartar sauce. Well down his chin. Oh. Kui see reklaam välja tuli , ütlesid inimesed , et McDonald's on shameless, disgusting, see on täiesti väär. Isiklikult mind see video nagu ei offendi, aga kas nagu McDonald's on shameless, et ta kasutab mingisugust surnud isa näidet reklaamimaks oma toodet, ma ei tea, jah, see on veits kahtlane. Aga mulle tundub, et sellega on nagu samasugune overreaction nagu oli selle Pepsi reklaamiga. Kes Pepsi reklaami pole näinud, siis seal on erinevad rahvused, kultuurid, inimesed, kes siis on kõik koos. See video nagu näitab, et me oleme kõik ühtne rahvas ühtsete eesmärkidega rahu nimel siin maailmas. Ja lõpuks rahu saab niimoodi, et Kendall Jenner kõnnib oma väikse pepuga siin politseiniku poole, annab talle Pepsi kätte, kõik on õnnelikud ja ongi maailmas rahu. Jah, sellest tekis siis hull teema sellega, et kas nüüd ongi iga asja lahenduseks meil siis Pepsi purk. Minu arust inimesed, kes peavad sellist reklaami nagu offensiviks, teil on igav. Teil on võibolla tõesti liiga igav, sellepärast, et see on ikkagi reklaam ja kui see Pepsi reklaami on siin mingisugune mitu miljonit inimest vaadanud juba selle huvi pärast, et mis teema seal ümber käib, siis see tähendab seda ainult, et Pepsi saab rohkem reklaami ja ma usun, et maailmas on juba kümneid sadu tuhandeid inimesi, kes on ainult sellepärast Pepsi purgi ostnud, et seda reklaami kuidagi jäljendada kas või naljaga või tõesti tuleb selle reklaami vaatamiselt Pepsi isu, et ühesõnaga jah, Pepsil oli see päris successful kampaania, mis siis, et nad kõik need reklaamid maha võitsid, vabandasid selle eest, jah. Asi toimis. Nii et mida rohkem sellest räägitakse, kas siis negatiivset või positiivset, seda rohkem saab Pepsi plekki, nii et jah, ma arvan, et McDonald'siga on täpselt sama lugu. Nii et nagu ütleb see lause, siis igasugune reklaam on ikkagi reklaam. Vaata, sul on see kurbus südames, sul on see lõhe südames, sellepärast, et su isa suri. Täida see lõhe super justu burgeriga. Siis sellel nädalal väiksed vihjed ka tuleviku muusikast. Millal huugajaga podcast tuleb? Ma mõtlesin, ma teen. Ma ei ole temaga veel ühendust võtnud, aga ma arvan, et see saab olema. Ja. Aga ma arvan, et huugajaga ma teeksin midagi teistsugust. Ma arvan, et ma tahaks huugajaga teha, ma nimetaks seda eraldi saateks, et võibolla teha temaga mitu podcasti võibolla. Aga noh, see on veel mul peas, et vaatab. Ja siis on vaja selle saatele nimiga välja mõelda. Ma arvan, et sellele podcastile hea nimi oleks näiteks küttijad, sellepärast, et me paneme suht palju puid alla kõigile. Või teine variant, ma teen selle asja teoks, mida ma olen mitu aastat mõelnud juba, et ajan enda pea jälle kiilakaks, sellepärast, et nagu Märti ütles, kiilakana on mugavam olla. Ma ainukene põhjus, mis ma selle fuckboy soenguga praegu ringi käin, on sellepärast, et see on soliidne, et ma näen lihtsalt kiilakana välja nagu X-vang. Aga kui mina oleksin kiilakas, Märti oleks kiilakas, podcasti nimi oleks näiteks 2 kiilakat arvamusliidrit. Ja lisaks suur aitäh Märdile väikse shoutouti eest, mis andis mulle kusjuures mingisuguse mõne tunniga 100 uut subscriberit, nii et aitäh sulle. Kes on huugaja? Mine YouTube ja vaata huugajat, otsi huugaja ja saad uue kanali, mida vaadata. Sest mind õnneks nagu need Eesti YouTube heiterid lasevad nagu läbi selles teemas, sellepärast, et ma heidin samu asju, mida heiterid heidivad, kui see lause nüüd aru saite. Et jah, suur aitäh teile heiterid, et mind ole veel heitima hakkanud. Aga kes mind siiski tahab heitida, siis kommenteerida väga ei ole mõtet, sellepärast, et kõik need koledad kommentaarid ma reeglina või kas siis ei lase läbi, sest et minu kommentseksion peab olema puhas viisakas. Et kes tahab mind siiski heitida, siis ainukene variant on pull up, nii et jah, ise vaadake siis. Siis võtsin siin Delfis siis nädala loetuimad artiklid ette, kus siis teisel kohal on selline artikkel, et Oho, Kroonika peatoimetaja Krista Lensin säras meelelahutus auhindadel noore kallima käevangus. Palun vabandust, keda huvitab, mida Krista Lensin teeb või kellega ta käevangus on? Mina annan selle nädala vakstube ausalt nendele inimestele, kes seda artiklit siin mõnuga klikkisid ja vaatsid ja tõesti nagu südamest huvi tundsid, et jumal, mida see Krista Lensin teeb?
Ja kuna hästi paljud sõduripoisid vaatavad mind esmaspäeva õhtuti sõduri kodus, et oma igavust peletada, siis seal on, ma arvan, õhtul suhteliselt lamp olla. Et kui te praegu ka vaatate, siis palju jõudu teile, jaksu teile sinna ise auku, et te sealt varsti kohe välja saate, et jah, edu teile. Aga miks ma üldse mainisin seda? Sellepärast, et meil on praegu käimas Eestis siuke vahva üritus, nagu seda on Kevadtorm. Kevadtorm algas siis 8. mail. Õppusel osaleb ligi 9000 sõdurit nii Eestist kui ka liitlas- ja partnerriikidest. Tänavu toimub Kevadtorm juba 15. korda, aga tänavu on see Kevadtorm, ma vaatan teile suhteliselt perses ikka. Nagu üks ajateenija valas näiteks kuumale Priimusele piiritust peale, mille peale siis Priimus loomulikult süttis, see vend sai päris korralikult põletusaavad. Keegi kindlasti ka Snapchatis seda, kuidas üks vend pani Priimusega ennast põlema, nii et panen kõigile agaratele KV Snapchateritele südamele, et lisage mind ka. Raha passus minu Snapchati nimi, mina väga hindan, kui te saadate oma KV klippe mulle, sellepärast, et mina ise kahjuks ei saanud kaitseväkke, sest olen paperite järgi ühes silmast pime. I'm blind. You're blind. Yes, I'm blind. How can I have the job? I had no idea. I'm sorry. Now you know. Can I get the job? Aga panin ka komisjonis kõikidele arstidele südamele, et kui te mind nüüd sinna kaitseväkke võtate, siis peate arvestama sellega, et võib juhtuda, et ekslikult kogemata mina omas pimeda silmaga lasen oma tiimi venna maha, et kui te tõesti tahate, et mingi vend oleks seal pundis, kes oma ühe silmaga tiimkille teeb, siis muidugi võtke mind vastu. Aga kahjuks jah, otsustati, et ei saa ikkagi niimoodi tiimkillerit seal punti võtta ja jäi minu nagu KV seik nagu eriti lühikeseks. Nüüd ma läksin natukene teemast kõrvale, aga jätkame siis Kevadtormi õnnetustega. Järgmine õnnetus juhtus meil siis sellist ajateenijatega, kes panid siis KD-ga normaalselt paaru. Sideantenn oli siis KD-l ilusti püsti, aga kurat elektriliinid alt panid vennad läbi, said korraliku elektrilöögi ja süttis siis GD põlema. Kolm matsi said kerged vigastused, üks vend viidi siis selle Priimuse kangelasega ühte palatisse põletusaavadega istuma, puhkama. Siis juhtus õnnetus ka ühe reservväelasega, kes siis tegi oma pundiga väikest taktikalist harjutust, aga harjutus oli natukene liiga taktikaline, sest vend lõpetas lõpuks ühe veoki all. Nimelt oli rühm siis veoautodega rännakuli ja jäi seisma imiteeritud miinivälja ees. Siis aga tekis tulevahetus imiteeritud vastasega, meeskonna ülem varjus sõiduki taha ning samal ajal alustas sõiduki juht tagurdamist, et tulekontaktist eemalduda. Aga tagurdades ei näinud autojuht, et tema sõiduki taha jäi kaasvõitleja ja sõitis talle otsa. Kiirabi toimetas raskelt vigasanud reservväelase haiglasse. Nii et kolm õnnetust juba. Ja viimane õnnetus juhtus siis üleeile õhtul kella 6 paiku, kus 35-aastane mees sõitis soomusautoga teelt välja ja päris hullusti niimoodi, et mõlemad lõpetasid haiglas. Nii et jah, Kevadtorm on meil mõned ohvrid võtnud, aga mis seal varata, sellisel üritusel võib meil natukene ka ohvrid tulla. Loodan, et teil Kevadtorm väga lampi olnud, et te pidite, ma ei tea, nädala aega mingit kuradi sitast auku kaevama, et saite vahepeal natukene mingisugust vastupanu ka osutada vastastele ja seal tult tellida ja mis iganes teil kõik need väljendid on. Natukene tehniku uudisid ka, et... Tüdukud, ära mine kaugele, ma hakkan iPhone'idest rääkima. Jah, tule istu tagasi. Igatahes sügis on meil tulemas. Sügis peale kollaste lehtede tähendab ka seda, et tuleb ka üks õun, ehk siis uus iPhone välja. Üks asi, mida me niimoodi 51%-lise tõenäosusega teame, on see, et tuleb äärest äärene ekraan, ehk siis nagu Samsung praegu iluti tegi, mis muidugi Samsungi Androidi fanboid saavad öelda, et jumal, nad jälle affivad meid, aga no see on tegelikult asjade loomulik jätk. Siis uut tüüpi sõrmejälje lugeja, mis siis ei ole nagu füüsiline nupp. Nagu me teame, iPhone 7 juba praegu tegelikult siukest füüsilist nuppu ei ole, et tal on selle nuppu ajal siuke magnet, mis vibreerib ainult. Aga nüüd on avalikus ette jõudnud patendipildid sellest, et tahab siis Apple ekraani peale niimoodi, et üldse mingisugust nuppu ei ole, et midagi üldse ei tunne, aga sõrmejälje lugeja on ikkagi nagu olemas siis nii-öelda kas siis ekraani peal või sees, et see on ka täitsa huvitav variant. Lisaks kui praegu iPhone 7 paiknevad need kaamerad horisontaalselt, siis nüüd Apple arvatavasti teeb selle asja vertikaalselt, ehk siis ülealt alla tuleb kaks kaamerat, mis siis arvatakse, et on üks kaamera siis võimeline salvestama 3D videot ka. Ja lisaks oletatakse, et see aasta tuleb iPhone'iga lõpuks fucking ometi wireless charging. Asi, millega minu paps oma, mis iganes 7S Edge või asi tal on, millega ta eputab minu ees, et näe vaata, kuidas mina telefoni laen. Ja paneb selle kuskile mingisuguse platte peale, et ma tahan ka niimoodi teha juba. Et mitte ainult sellepärast, et see on convenient ja mugav, et sa saad telefoni niimoodi kuskile platte peale laadima panna, vaid sellepärast ma saaks isale öelda, et näe, vaata, ma saan ka lõpuks niimoodi teha, kurat küll. Lisaks kolmandiku võrra suure maku,
kiirem protsessor, no see on siuke obvious, iga aasta tuleb kiirem protsessor. Ja lisaks veel iirise skänner ja näotuvastus. Ja iirise skänner ei ole see, et sa paned iirise kommi telefoni ette ja sul läheb klahvi lukk lahti, vaid sa pead ikkagi telefonile otsa vaatama nagu S8-al on, mis siis skaneerib sul näo või silma ära ja klahvi lukk läheb lahti. Mina selle funktsiooni järele nagu väga ei kõvata, sellepärast et Touch ID on nagu reaalselt paned näpu peale ja kaks ajendik on telefon lahti. Siin kommentaarides on tegelikult üks hea postitus, et viimaste aastate uuendused on olnud täiesti mööda, mitte millegi erilisega pole suudetud välja tulla. Üks ja see sama iva, et kaamera parem ja protsessor kiirem ning ongi kõik. Vaata kulla Priit, tänapäeva inimene on nii mugav. Tänapäeva inimene tahab seda, et ta võtab selle telefoni karbist välja, teeb seal mingisugune 6 steppi ja tal on telefon valmist. Kõik, ta ei pea selle telefoniga mitte midagi muud enam tegema, tal on see telefon korras ja kõik nagu töötab. Vaat see ongi Apple eelis, et sa võtad selle karbist välja ja ta on sul juba nagu all set. Aga igas midagi, olge mõnusad, olge tublid, ärge suvel korki pange ja kes tahab huuga ja särki, siis järgmine kuu algus ma teen uue tellimuse nendele särkidele, et kes tahab ennast kirja panna, siis kirjutage mulle kuskile. Ja ma olen saanud inimestelt palju kirju, et tee mingisugune Q&A ka, aga ma ausalt väga ei viitsi, aga kui kellegil mingisugused küsimusi on, siis kirjutage need siin alla kommentaaridesse ja ma üritan järgmine nädal meelde jätta, et ma nendele vastama pean. Ja ongi kõik huugamiseni.